joto bukhuk no koina muchungo, chwng jotono, chwng tini je nogo thangwi, chwng tini ro je swmai tang thanglainai, chini jati gosti wngthun, chini buma bupha wngthun, chini takhuk bukhuk wngthun, chwng jotono srai srai khe bujogwi, chwng tam bagwi mo 2023 ni chongmari o chwng bubagrano logi rina nang, chwng jotono kaisa kaisa khe buji rilainai. Sikla rok sikla rokno bujongnai, bwrwi rok bwrwi rokno bujongnai, okra rok okra rokno bujogwi, chwng kaham khe naithok khe chini mo 2023 o mo Asrambari o jesa phano bwchathun, chwng bono jottoni sai Tipra, sara Tipra ni sai jottoni sai kwbang vote bai joy khe chwng bubagrano kaisa sorkar rinai khajani takhuk tei bukhuk song. Nwng khna mano kok rwna muchungo. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok nukha na miya, miya bwskango lai thani o chini Surma o, chini Surma o, chini mo Tipra Motha, chini mo Anchalik Party ni choba o se, tamsujo tei Tiprasa rok kebo butharjak kho. Chwng dogo phiyokliya, ugoro light jotono, ugoroni light jotono tani akhe ugori baikha. O dino bongni logo lakh tongbai, muchung muchung tongbai. O dino chwng jodi glass ko khakai, o dino ang bo boi pai khemo. Kintu ang sai tongo, ang kuno ang hai petwa metwa neta rokno kirina kok ya si. Bui kiri mano, Prosmit Debbarma, ang hai Tunia Muitia, BJP wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, ang hai neta rokno, ang dem care hai si, ang kiri ya khe rokno. Ang abono sana muchungo, bui dopha jodi chwngno logi thani jodi langma chwngma khai, chwng thansa wnglai nai riba, chwng thansa wnglai mano. Tabuk kwbangma agenda phainai, kwbangma chakrini lub rinai nokno, kwbangma rang puisani lub rinai, kwbangma position ni lub rinai, kintu chini bokhorogo kaisa mokol mukumui uansukdi, chwngno ekmatro mwthang manai hwnle chini bubagra simi se chwngno mwthang mansinai, o bubagra bade kebo mwthang maya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng kwbangma chwng tamo nukha, BJP rok je somoy 2018 phainai hwnwi chakri rinai hinkha, pension barinai hinkha, rega barinai hinkha, sabka saath sabka bikas hinkha, kutta phano khailiya, double zero, khajani takhuk tei bukhuk song. Nokno purbo belao ang se dui tin bar ma phaikha, twi ni bagwi nokno jora twi kaham ma nungya, twi ni bagwi lama kasulaiwi dui tin bar ang se ma phaikha, khajani takhuk tei bukhuk song. Baksa baksa ano o je dino ang phaimani, o dino logi rinai borok bo tini jora thangna. Hingke chwng uansuk naidi, chwng aswk bosor vote rwui bo, ekmatro chwng chakri makri nokri kun saliya, ekmatro twi kaham simi khani di hinwi sama se, o twi kaham bo chwngno khani manya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng ma uansuknai, aboni bagwi chwng ma bujinai, mo 2023 o jodi norok amo hai khe jodi thokok jak khai, kisa misa rangni bagwi jodi nokni vote ore pore khakai, norok haino hai twi kaham ma nungya wngnai, haino hai lama kaham ma himya wngnai. Aboni bagwi no ang sao, nokni bagwi, jottoni bagwi, chwng phaidi, bo waisa le, bubagrano logi rinai election khajani takhuk tei bukhuk song. Je somoi BJP rok 2018 vote tam saka, ang khoroksa 10,323 borok sao, Assam ni aphuru chini tabukni Chief Minister Himanta Biswa Sarma tota khe sao. Bo sao, norok video recording khaina di, je somoi BJP Tiprasa o sorkar wngnai, Tripura haste o sorkar wngnai, 10,323 no dorkar nangkhai Songbidan songsodhon khai phano nokni chakri no banchi rinai hinwi aro khajani takhuk tei bukhuk song sajak. Tini ang soyong baithang, ang khoroksa 10,323, tamo khaikha Himanta Biswa Sarma, tamo khaikha Biplab Deb, tamo khaikha Sunil Debdor, kuno ban khaiya, double zero. Tamo chini 10,323 rok, borok Agartala o hwnwi kaisa buini bosongni borok chini Tiprasani bagwi, chini Greater Tipralandni bagwi bo butharjakha khajani takhuk tei bukhuk song. Buini dopha se chini bagwi langmani tongmankha, kintu tabukbo chini Tiprasa rok le tabukbo CPM, tabukbo BJP, tabukbo IPFT, tabukbo Congress rok hinwi tongo khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng uansuknani dorkar tongo, buini dopha se chini bagwi langmani mankha hwnkhe chwng thansa wnglai maya diba? Chwng thansa wnglai mano. Abono koina muchungo je tabukbo phaiya kho chini Tipra Motha o, tabukbo bubagrani mario phaiya kho, tabukbo Tiprasani yok samai lama phaiya kho. Borokno ang koina muchungo social media ni bisingtwi je ani mo mic khorang khnai tongnai jotono koina muchungo phaidi chwng taklai waisa chwng jotono Tiprasa ek wngwi chini bubagrani lama o himwi chwng Tiprasani kaisa lamani mwthangnai lama chwng swnam naglai sino. Ang abo kok kwchangma muchungo khajani takhuk tei bukhuk song. O miya je butharjakmani chini Bonojit Namasudra, bo je somoi by election chini Surma o, aphuru hoite bo chini Tipra Motha o join khaio, aphuru hoite no Tipra Motha ni samung khai tongo. Je somoi chini Halhali bazar o chini Tiprasa rokno manwi phanai rokno bu to khai tangkha, aphuru bo chini Tiprasa ni bagwi bo khorang tisai tongo. Kintu bo saimano, a jaga o Surma o, bo hai jodi leader tongkhai, a jaga kebo bumung perya, CPM bo bumung perglak, BJP bo perglak, Congress bo perglak, abo hai leader rokno butharya khe borok wngglak nai hinwi borok amtwi hai leader kaham no tini buthar khika. Ang sana muchungo je butharnai rokno ang sana muchungo borok uansukna Tipra Mothani borok buthar kha khe Tipra Motha rok nogo ni lekha thui tongmani hinwi abo kintu wrong. Ang bono sana muchungo social media ni bisingtwi ang warning khaina muchungo jodi amtwi hai next time jodi wngkha khe Tipra Motha tei Tiprasa rok kebo nogo asugwi mathiya kan tonglak. Chwng lama ongkhorwi chwng aboni jobab rinai, jobab. Chwng aboni kora jobab rinai. Chwng Election Commissioner no saka, chwng proshashan no saka, next time jodi amtwi hai incident, sudo Surmaya, entire Tripura o jodi amo hai incident wngkha khe, Tipra Motha, buini party jobab ririya kintu Tipra Motha tei Tiprasa aboni jobab rinai, rinai khajan tabuk tei bukhuk chwng. Abo siniya, a jaga o ano bo lama kasuka, bo dino baithang jodi ang yokya hwnkhe, tini bo ani photo bo mala kuphur kanjak hwn khalan tabuk bukhuk. Sana thangkhe, chwngno bui rohoro, togwi rohoro, twi kaman bai chwngno daga rohoro, gas rohoro, amtwi khe chwngno khai rohoro khalan tabuk bukhuk chwng. Amtwi hai dalalgiri, amtwi hai jumlabas, amtwi hai thokai sorkarno chwng tei nangliya khalan tabuk bukhuk chwng. Kwbangma 10,323 ni borok, chini chakri khainai rok, onek borok chakri harikha, onek borok langma chokha. Tini ang jodi baithang jodi bubagra ni bo thansa mano phaikhai, nogo jodi khusui tongkhai, nogo jodi uansuk tongkhai, tini ang photo ko mala kuphur kanjak hwnwi khalan tabuk bukhuk chwng. Ang belai khe hambai ma rwo bubagrano, bini bo thansa mani phai, ang oro poroi sara duniya se joto Tiprasa bai tong chawi tongma bai, ani bwkhang tei hai wngya. Jodi ang Tipra Motha phaiya hwnkhe, jodi nogo aswk tong hwnkhe, tini ani mung, mo Behela bari o, ang noni bwskango, mari bwskango phai lala hwnwi khalan tabuk bukhuk chwng. Ang abono sana muchungo, bara kok sana muchungya, jotono bwkhao swmai tangnani. Bubagra hai leader, bubagra hai bubagra, mo kunu jaga phano ang nukya khalan tabuk bukhuk chwng. Aboni bagwino chwng kuno kirina kwrwi, chwng kuno uanna kwrwi, bubagra mo 2023 chongmari kwplai khaiwi, kwplai wngwi chini Tiprasa rokno yok samani lama rinai no rinai khajan tabuk bukhuk chwng. Abo kebo kasiniya, National Party, CPM bo kasimaliya, BJP bo kasiniya, Congress bo kasiniya khajan tabuk bukhuk chwng. Chwng ekmatro, ekmatro chwng tabuk din tarik simi se nasinglai tongsio. Kwbangma tabuk phainai, nokno rangni phainai, rini phainai, CPM phainai, BJP phainai, kwbangma party phainai. Kintu tabukbo jodi chwng rang 1000 simiya, abo wngkhai Tiprasa rok sinai, Tipra Motha sinai, tabuk tei bukhuk chwng. Chwng jora nasimani, chini o jora paikha. Chwng tabuk chini laibumano chwng phunugwi rinai. Tiprasa rokbo mo Tripura rajyo o borok kom wngmano, songkha kom wngmano, Tiprasa rok jodi thansa wngkha khe Tripura hai rajyono bo kwtal laibuma swi rimano hinwi chwng phunuknai no phunuknai khajan tabuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi chwng joto thansa ma tongnai, aboni bagwi chwng joto ready ma tongnai. Chwng tabuk nugwi tongo, chwng tabuk khwnai tongo, BJP rok para para habwi rang ketogwi tongo, sikriwi tongo, sokromwi tongo. Miya bo nukha chwng CPM rok chini Asram bari o ula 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 laimani kisa kisa. O watwi phaina swkang, o bukhukni aro kisa misa ula ula wngma hai. Kintu kuno kaj wnglak, kuno kam wnglak, takrai 2023, mo 23 hwnkhai Tiprasani se, mo chongmari 2023, Tiprasani chongmari, mo chongmari, Tiprasani chongmari, mo chongmari, Tipra Mothani bagwi se chongmari khajan tabuk tei bukhuk chwng. Tabuk chini bubagrano, chini Tipra Mothano nahana bagwi BJP wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, jotono khulumlai duksalai tongo khajan tabuk tei bukhuk chwng. Kintu chwng aswk banijakha, chwng aswk thokokjakha, o din tei phailiya khajan tabuk tei bukhuk chwng. Tini je jaga je phaijakno jotono aswk bosor je thokokjakmani takrai le bubagrani party je Tipra Motha jodi sorkar gothon khaikhe Tripura o chwngno tei thokokjaklanai hinwi tini je borok phainairok jotoni bwkhao no amtwi hai khe uansugwi phaijak kha bukhuk chwng. Ang sana muchungo, bubagra miya bo chini Delhi o, chini wngkoni Assamni minister bai malaio Himanta Biswa Sarma bai. A jaga o je somoi borok meeting bai achukha, Bubagrano kok sungkha, tamo salaikha hinwi. Bubagra chwngno je somoi suru wngphuru simi kok samani paithak jora o kokno bo miya sakha hinwi swrai swrai khe media ni bwskango sakha takhuk takhuk tei bukhuk. Bubagra kuno dino mo Tiprasano, mo Tipra rajyano kuno dini phalglak. Chwng aswk jora twi chini Bubagrano puitu chai mano khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng kwbangma party nukha, kwbangma bodol nukha, kwbangma neta nukha, kintu tabuk swk jora mo Tipra hasteo ani